mucho cuidado aquí, que puede resbalar, ¿eh? Es más, a mí ya me he resbalado las botas. Voy a poner el modo chungo.
Voy a llamarte. Ay, ya aproveché pues la llave del garaje. Voy a coger por arriba. Por ahí va a coger por arriba. Yo cojo por abajo. Porque si no, tengo que dar toda la vuelta.